bugün milli ruhiyatidagi Fatima Hamid kızı Mustafa'na ismindagi 20. hanlı Qala Bashqurt gimnaziyasının 50 yıllık юбилейін təbriklendik. Yartıbıvat, ул tarih üçün belki mərginədir. Lakin bizim üçün, bizim üçün ул bik motor usur. Uşu usurdu biz көмәкләр barlanıp, danlanıp, hem uşu bugünkü bizimki sebep kilesekке zor maksatlar koyasak. Tarixin bilgen gine danlı bulur. Hem ısınıp da bugünkü kiseler biz gorlanıp, ödebizden tariximizde baykanır. Hem ödebizden kişimizge baha koyulur. Biz sayıp olmay, uşu 50 yıllık tradisiyonu, milli mühitті, ruhты, kollektivмен haqlab alıp kildik, hem kilesekte de uşulay olup kalarına min ışanamam. 50 yıl içinde 2000'den aşağı okusu bilim algan, kanat kapkan, 200'den aşağı bala kızıl attestatka tamamlagan, hem ularga bilim verirse okutusularımızga, veteran okutusularımızga, oşu yıllarda hizmet etken, hem oşu gimnaziyаны yeteklegen direktorlarımızga zor rahmetimizi bildiremiz. Марат Мухажиддинұлына, шолай Лера Шариповна әлеміңе телефондан Хисам Салаватұлы һеҙгә күптен күп сәлем еткерді. Гимназия үҙенең сығарылыш уҡыусылары менән данлы. Һеҙ беҙҙең республикабыҙҙың йөҙөк ташы, йәме һәм әйтергә кәрәк, республикабыҙҙың ғорурлығы. Беҙ һеҙҙең менән осрашыуға бик шатбыҙ. Һеҙҙең менән берҙәм булырға, һеҙҙең менән осрашып торорға теләйбеҙ. Һәм киләсәккә 20-нселәр тигән ассоциацияны булдырырға уйлайбыҙ. Хөрмәтле Азат Шабиловы, хөкүмәт тарафынан милли мәгариф системаһына, бигерәк тә милли мәктәптәргә ошондай безгә карата зур игътибар булуы өсөн һеҙгә зур рәхмәтлебеҙ. Республикабыҙҙың хөкүмәтенә, мәгариф һәм фән министерствоһына, шулай уҡ беҙҙең Өфө ҡалаһының хакимиәтенә, Совет районының хакимиәтенә, шулай уҡ мәгариф идаралығына бик зур рәхмәттәребеҙҙе белдерәбеҙ. Беҙ һеҙҙең менән бергә, коллектив менән тарихи китаптың яңы асыҡ битен асабыҙ һәм коллектив менән киләсәктә яңы үрҙәргә, яңы дандарға урынласаҡбыҙ. Беҙҙең коллектив алға һәм алға тип әйткән кеүек, беҙ һеҙҙең менән бергә тағы ла йәмлерәк, дәртлерәк, рухлыраҡ балаларҙы тәрбиәләйәсәкбеҙ. Байрам менән барығыҙ ла. Ҡотло булһын юбилейығыҙ. Рәхмәт беҙгә баҫыҡҡыҙы, маҡул теләктәрегеҙгә, һәр бер теләктәр әлбиттә ҡабул булһын. Әйҙә хәҙер гимназияның гимны яңғыраясаҡ. Шулай итеп, уҡыусыларҙы сәхнәләргә саҡырабыҙ. Әйҙәгеҙ бергәләшеп, һүҙҙәрен кем белә йырлайбыҙ. Гимназия минең йортом.